Ahli waris Sinukaban Berastagi duduki kembali tanah ulayat. Ratusan warga ahli waris marga Sinukaban Berastagi menggelar rapat umum di lokasi lahan yang selama ini dikuasai pihak PT PLN di Jalan Udara, Gang Cahaya, Kelurahan Gundaling 2, Kecamatan Berastagi, Kabupaten Karo. Agenda rapat umum yang digelar tersebut yaitu mematangkan rencana pengusulan penerbitan SKT ke pihak pemerintahan setempat dengan penandatanganan surat pernyataan kepemilikan yang turut disaksikan para saksi-saksi yang terdiri dari tokoh masyarakat, tokoh adat dan beberapa tetangga yang bersebelahan dengan objek lahan di Gang Cahaya, Jalan Udara, Kecamatan Berastagi. Tanah si perjuangken enda tanah nini Tiga ras nini Bulang Sinukaban mergana. Sekali enda kita pulung, gua maka tengteng harus kita perjuangkan kena tanah enda mulih ke man banta. Gelarku Pertemuan Beru Sinukaban, umurku 76 tahun. Jadi, sadalah kerina arihta, ola kita sipanjang tunjuken, sada kerina arihta, kam kalimbubu, bage pe anak beru, ras anak beru menteri, memperjuangken tanah tiganta. Sebab enda galang gelarna, gelarna peluang man banta. Sebab perjuangan tiganta, tiganta ne pahlawan waktu si je. Maka bage ningku, gelarna nande nguda pernah i jenda merdang. Merdang ia i jenda. Jadi, maka lanai iperjuangken bapa, gelarna tanah enda, ban bapa teluna buta huruf. Nce turangku pe, gelarna, nterem kami, kami 13. Tading kami telu. Jadi, turangku pe la lit sekolahna. Jadi, la tehna perjuangkenca tanah Tigan enda, la tehna nge tanah enda, tanah Tigan, perjuangan Tigan. Jadi, reh kempuna, ras cicitna, enggo lit sekolahna sitik-sitik, beluh, e maka iperjuangkenna tanah Tigan enda gelarna man kalak Sinukaban. E maka ersada kerina arihta. Cakap ise pe la man merdingken, bersatu kita memperjuangken tanah Tigan enda. Ola kita sipanjang tunjuken, ola sisungkun gelarna uga nina si naruhken kita ku jenda. Uga nina e siikutken, ola kita sibabarandan. Ola dalih siakap sada, dalih siakap sada. Siperjuangken terus sampai titik darah penghabisan. Minggu tanggal 24 April tahun 2022 mulai pukul 9.30 WIB ahli waris marga Sinukaban meminta agar PLN mengosongkan lahan tersebut. Sebelumnya, pihak ahli waris Sinukaban telah melayangkan surat undangan kepada Camat Berastagi, Kepala Kelurahan Gundaling 2 dan Kepala Lingkungan setempat untuk hadir menyaksikan penandatanganan pernyataan di lokasi lahan yang dimaksud. Namun karena sesuatu alasan pihak Camat Berastagi dan Kepala Kelurahan Gundaling 2 tidak dapat hadir menyaksikan dan hanya dihadiri Kepala Lingkungan setempat. Bilang, kam saja bilang, mukasina. Ini sembuyak ngena, sembuyak ke Purba. Senina. Usai penandatanganan berkas pernyataan dan petisi dukungan dari para ahli waris dan saksi-saksi yang hadir, acara dilanjutkan dengan bersih-bersih dan memasang sejumlah spanduk di sekitar lahan. Di hadapan para ahli waris yang hadir, Kepala Lingkungan menyampaikan permohonan maaf atas tidak dapat hadirnya Pak Camat dan Bapak Lurah Kelurahan Gundaling 2 karena ada kegiatan lain, sehingga saya datang untuk mewakili undangan ini, ujar Kepala Lingkungan saat berikan sambutan. Kita kini kan reh surat ban kalak enda pe man bangku selaku kapten i jenda. E makana aku pe reh ku jenda. Si kuinget pe, ntah salah gia kari aku mama tengah. Tahun 64, tahun 65, peresmian jambur si pemena kal si erkerja kalak Sinukaban kang. Nini Bulang kerina labo sekolah, labo tehna ngenca. Cilit bagi bisa gendai tahun 85 dipindah PLN la berekenna, la berekenna. Daris Kaban didampingi Benson Kaban dan Dona Sembiring yang selama ini dipercayakan keluarga Sinukaban Berastagi pada kesempatan itu mengatakan bahwa kegiatan hari ini sebagai tindak lanjut dari hasil RDP yang tempo hari sudah dilaksanakan bersama pimpinan DPRD Karo dan pihak-pihak terkait lainnya. Setuju enda jadi pajak. Setuju ya jadi pajak, sebab Para ahli waris sepakat untuk memenuhi persyaratan berkas sesuai ketentuan dalam permohonan penerbitan SKT ke pihak pemerintah setempat. Menurut Daris Kaban, tanah ulayat Sinukaban Berastagi wajib kembali ke ahli warisnya, walau dengan cara apapun para ahli waris siap berjuang untuk menguasai kembali tanah ulayatnya. Jadi, mun kita setuju kerina. Sementara selama ini pun pihak PLN telah menelantarkan lahan ini, agar lahan ini dapat berfungsi mensejahterakan masyarakat dan dapat menghasilkan pendapat asli daerah ke pemerintah serta dapat memperindah tata kota wisata Berastagi, maka perjuangan ahli waris Sinukaban ini bukan semata perjuangan Sinukaban Berastagi saja, namun perjuangan kita bersama warga Tanah Karo dan khususnya seluruh warga kota Berastagi, ujarnya. Kami mewakili ahli waris Sinukaban Berastagi sudah sepakat bahwa lahan ini nantinya akan dijadikan pasar rakyat Berastagi yang dapat menampung ratusan pedagang. Dengan konsep pasar rakyat yang nantinya akan dikelola secara tertata rapi, bersih, asri dan nyaman. Hal itu kita matangkan mengingat kondisi kota wisata Berastagi yang saat ini terkesan kumuh. Maju Sinukaban, aku ertina si mewakili keluarga Sinukaban kerina, jenda erbelas ateku sitik. Maka man bandu kerina si berkepentingan si make taneh warisan keluarga Sinukaban enda, mohon maaf kami, adi lit kap ula pas, enda gudari taneh ipindo kami ate kami, gelah si kam si makekenca sedekah enda, siapa bage kam kerina jelma si makekenca, maka enda banci ulihkenndu secara baik-baik. Kami semua ini Sinukaban merganya. Di sini kami Sinukaban merganya telah berkumpul dan kami ingin mengambil kembali hak kami. Inilah tanah Sinukaban. Kami meminta kepada pihak-pihak terkait, khususnya kepada PLN, agar mengkosongkan segera lahan yang diklaim oleh kalimbubu kami, Sinukaban mergana. Dengan terwujudnya pasar rakyat ini, mudah-mudahan terminal bus Berastagi dapat dikembalikan ke fungsi awalnya, tidak seperti sekarang ini, di mana beberapa pangkalan bus dan stasiun pembantu angkutan pedesaan sudah berpindah ke badan jalan yang kerap menyebabkan kemacetan di inti kota Berastagi. Tampak usai penandatanganan surat pernyataan yang disaksikan oleh kepala lingkungan, hingga usai pemasangan sejumlah spanduk di lokasi lahan, satu persatu para ahli waris membubarkan diri secara tertib. Reporter Karo TV Nusantara melaporkan dari Berastagi, Kabupaten Karo.